Charlie amen pen no gang along kidudun inut karbiari so apran kedam. Japanese encephalitis akiso Dipu Civil Hospital along si kachilang nang. Waisong Boys Hostel Ingram Thip. Kardom pini prime time berta kithanaba nilisami marvelous strong pharpi non arjuik tha berta angton pen Chinthong constituency arlo umlado po ahawar along school kavi ajoini lokacharli amen pen nogang along kidodun inu joysing bongrung asupo karlitang bidasing bongrung sirkep angdeng kacharli dampen puthot kithitang arpum hem kachilinang la hello karlitang bidasing bongrung amohor Chinthong ahawar umlado arong azor joysing bongrung asupo karlitang bidasing bongrung abirta jongsi mathadam pulote Karbianglong Autonomous Council aphan parnu ne chokche Chinthong mate Pradip Rongpia constituency arlo umlado ahawar along Jesemet lokacharli awar sai kavi ajoini nogaurong supi arlo edon muri kolong arong Mara Sharma ahem along kidodun pensi sosei un epen aprandam juilo Irining oipi athe keng sang aso hem nang kibido na joini ili tuma korte bidasing mong aprandam juilo Alang like Chinthong hawar kan sikiwan Chinthong a constituency late umlado korong pen hada Chinthong hawar school mate kacharli hem avidet ajoini pusi dili tumana pi pen chini nampa chini hala kacharli hada ahem kavidet ajoini sida nogong an nakibidun mate kapathe kapare ye phan lokacharli ajoini pen Pinila bang so hongalong kidodam ali ke thek kiripen nong me ke wanji alar apia poking rialong kichitang arpuma bangsi chibang thunang ronglo ini ame ke yang ben ke kichi pu bang ya pra tin bang ali sta bang ke kelo pina kan ke koson lo jubong charbo ya puta isi ngai tumai cerap ni pu hita me ni tumda ke thek riave punili gamta ingong Bang kedam lai ke tora punya telur sambil pulo ke ponsel. Labang so phan ame ke jang husi achethe avi pu alama koi kipi lake isi honthe dame me khangjang ki thilo dao so koson bensi apran ke damma labang so kapang samreji aphan kapabo hadam Mara Sharma thana along anta lamhoi papidam longle Karbianglong Autonomous Council pen education asai kamaphan ki ot pa me joini Chinthong umlado hawaralong pinila pusona kisung kachetong abangke ning honduk mimi alam nogong kes epen kapachini pona tengke kachuning ri po bangke Chinthong marat doan la pen Karbianglong rat doan nogong lo king sangaso atumhan nang bidun de dan po king sangaso emlo mangke Karbia mangke nang bidun de dan si kachuning ri Japanese encephalitis akisopen bang sirkep men kiso kipo phirimimi Dipu Civil Hospital alongta Japanese encephalitis JE akiso bang narkep bang phu bang piatum sechelang bom kado kave bang narkep bang phu bang phi Dipu Civil Hospital along JE akiso admit nang koklo inut binong teron arta crazy date of admit jakong hini suri hini ra crazy sirkep care of omphu hansepi dena ronga phanke dag un edet si GMC alongan refer dead lo Inut Longbi Teron, Arta Ningkan Kethom, son of Kangbura Teron, Kanya Teron Kongjuk Athoy Arong, POPS Bakalia, referred ENT, Dipu Civil Hospital Lapen, Bang Troxy Bang Phu Bang Pietumke, Children Ward, Dipu Civil Hospital Alongsi, Nonamat Sechelang Pon Bomlang. Dr. Minaki Terang Pipen ng Kethandon Atengke, Nonamat Treatment and Bomlo, Lapen Meji Pusinang Thandun. Laso Keso, Kilong I lake chitim ke check pen kiso chengji ke aphu arlo solu aning banglir lapen dysentery lapen aphu sohui lapen crep hit po ari akeng chibung he asen savedet titi malom so apor kachiri nangji abangke musuri mate mosquito net megjang ahut chiheng nangji choi pen ari kiding ching choi si megjang nangji pusi Dr. Minaki terangpi ahin pen nang thandun Japanese encephalitis akiso treatment mate medicine nonamat ave Sita, apu keso pute laso medicine si pipo, apo keso pute laso medicine si pi, lason si treatment abangke en bomlo.
jong si me rek pute kaprega medicine ke non amat dak avi pusi doktora hin pen lam thenang pidun Assam Chief Minister Sarbananda Sonowal aphan Pinpur alo kapajirpon Diphu Medical College aphan Ru Simpson Singh ingti amen irnangji pusi AJYCP Karbi Anglong District Committee atung Assam Chief Minister Sarbananda Sonowal aphan Pinpur alo kilo Dipura rong supi along kikim kirang kitangkai Assam Hills Medical College aphan Simpson Singh ingti amen si irnangji pusi pini Assam Jatiya Tabadi Yoba Chatra Parishad Karbi Anglong aru atum Assam CM Sarbananda Sonowal aphan Pinpur alo panongsi Bukajan Civil SDO Arideng Pajirdamlo Pinpur alo along AJYCP ke jong atengke Simpson Singh ingti alang li Karbi Anglong a district kapalong tekang kachipadukvek abang phulo lasi phurkimo along alang liamen kaike ta private ji aphan ke non kikim ke rangbom Assam Hills Medical College amen Simpson Singh ingti pu amen ke ir kenang sot pusi Pinpur alolong jongpon non malom sopor aphan birta ing tonpon iksinen Muapi puthot birta arjupon thu iksine Mali pennai chokidar ke pi kenang sot binong Mali la pennai chokidar ke klema bang ke bidet mate vacant ke dokok ajoine ke damtang wosik achiklo niphai inkoi rahini surihini rakre sirkep do barim mate ex Waisong Boys Hostel atum chingwaise Waisong Boys Hostel along kangram thep arahi ka vededa jok bab ke pan kapang thayasai dengnang koklo Mithang atangka cirung rintisi sai ke klembang phu tumaphan anam pipen kampa klempon jakhong ni phai narkep surihni ra krisir kep arni sai ke klem patang dedlo ningduklo aprang anakemi DGC hostel non lason ke mandet ke ladak pensi doctor engineer politician officer social workers chiman klembang phu tumta duulo lasi chuning rilo non amat thanga sai ta klem nu la penching wainu permanent solution ke mali bab ke panabang phu la pen chokidar appointment pivek nang pupusi superintendent Waisong Boys Hostel ahin pen chuning ripon college authority pen ke ningkani si pen ephong asi kampaklem chot la annat ke chokche athe malom so ta ingram det asi ghonta inkoira phli pen chikloyon krehini si pangthir wernang pu ansi hostel ta ke do abang doji la pen kacharli environment ta meji pusi do barim Waisong Boys Hostel atum chethan rinti ekal abhijan atum kachepatir pipen ke damtang niphai Flipen kep jakhong aparman Silonijan Sankardev Sishu Niketan along seke padoponsi patumi niphai sirkep arni misen pen pajudlo laso ase ke kipialong acharya abhyas work pensi than ponlo lapen piniki jud arni anan kiling lapen sing timung atum chetongdun ICDS atuma sonsi laso ekal abhijan along ta osumara tumaphan lokethan yoga adabakardom assembly kilun lapen ke kanai hoi si than ponlo Iskar Bianglong arlo parumpet Paruhini Ekal Avidyalay Center do laso ekal abhijan along bukajan subdivision angkang pen hidipi balipathar lapen Silonijan Center athan bangatum chetong dun laso ka chetong along penangan mesen alam mate usumara tumaphan
kupuson si lo ke than pen chenglok ason ke than kapare ponji apu thaksi che than rinti Pharo Krisir kebra thong kebra troxi aningkan pen surihni ra Krisir keb aningkan angbong deputy speaker anghoi Assam Legislative Assembly along bang ingkoi rapli aphai an kili Assembly Principal Secretary Mrigendra Kumar Dekapen kapachetak pona tengke jekhonga chiklo ni phaing koi rakit thomarni Assam Legislative Assembly along Deputy Speaker anghoi aphan kilik asai ke deng padupon po Lapu Chief Minister Sarbananda Sonowal Kachari Bomaporahut Deputy Speaker anghoi banghini aphan larpon lo Kechengsi Deputy Speaker anghoi ke khipon Silchar MLA Dilip Paul che odeda phi Karimganj MLA Kripanath Malla Ponta non Malla MP anghoi Longdun log aphi bangso anghoi long aphansi kilik achatai along pen chedanpo Deputy Speaker aphan Pinang IMLA tum amen ke klang ponang bong akimi abang pu kumat abangsi labangso anghoi khilong po Prashanta Phukan mate Bir Bhadar Hagirlo Dispur along atul bora amen taklang dun Lapu Minister anghoi aphan Karlendo nangbong Kilong dun dia lampen mathasi MLA Prashanta Phukan alang li Deputy Speaker anghoi chepalong dun det tahai Hajat non jekhong ni phai ing koira hini arni por phai arni kangsam ke thoman nomination ke jog alo ke deng pachut po pu Assembly Principal Secretary M Kumar Deka pen than pachini pon Pini prime time abirta bangke lapan se kangton iglo domi thak me kardom